Natay ti 25 ti tawen na lalaki a construction worker a residente iti barangay Putaw iti Iditi Solsona, kalpasan a natupakan ti natumba a mixer truck iti pagubraan na construction site iti barangay Lumbad iti ili ti Dingras. Kuna iti nakasarsarita mi a residente iti lugar, manarimaan nga gigalgalot ti landok ti biktima iti dayto apaset ti construction site. Kadayta agundaway, ti truck ti adday ti nangato apaset ti mararamid nga structure ken agi diskarga dayto iti mixed cement ngem dito'y metten a napasamak ti aksidente. Na awanan ti control daytoy driver iti mixer ket ditamit tin nga DJ agararamid DJ concrete na ti baba na tupakan. We are trying to understand the situation. However, due to that unforeseen circumstance ng accident, madimit na pigilan so nangyari dito. Kinasapulan ti tulong ti Maysa a heavy equipment tapnon maibangon ti truck ken maikat ti naipit a biktima. Insigida na itaray dayto iti balay pagagasan ngem naideklara dead on arrival gapu kadagiti sugat as sinagaba na. Kabayatan ako na ti pulisya nga imunan nga adday ti kustodiar ti Dingras Police Station ti driver ngem nai-release met laing daytoy gapu ta addan ti tulagan iti nagbaetan ti pamilya ti biktima ken ti construction firm nga agtagikwa ti karaman na mixer truck. So at this point in time, it's safe to say na awan iti makaswanan, sir. When, because of that settlement or shall I say tungtungan between the two parties and they agreed to shoulder all the damages and liabilities, so da no katagtungtungin na. The only thing that the PNP needs to do is that we ensure that the procedure and the rule of law was uphold during those times. Pasarpay ti pulisya, temporaryo pay laing ang may pasardeng iti agdama construction. Agpapanmet ka dito agundaway, padpadasen pay laing ti news team nga laing ti komento ti biyang ti construction firm ken pamilya ti biktima. Idawdawat ti pulisya kaditi mangmangged kang runaan na diti maibilang ang narisgo iti pagsapulan na nga ipangpangruna da kuma iti kinatalged da ken kanayon da asuruten diti safety measure. Dagiti not only on the construction site but all the forms of this type of job that may naig dagito nga trabaho ket they risgo. So we encourage them to observe utmost safety, like especially wearing dagitoy safety equipment and at the same time observe due diligence, especially dagitoy drivers tayo no dati kaskas to nga idra-drive kasi narigat dakil ti clearance na dagitoy nga luglugan. So we would like to appeal to the community let us observe safety iti obra tayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.